awak kito lah ka lalok lah, Lek. Batua. Tapi, bacarito-carito lamak lah kito nyalang ka lalok dulu. Tantu anak-anak mudo model Rahmat ko yo, Sa. Model si Al, tantu kiro-kiro nan manjadi topik-topik anak mudo nan paralu kito diskusi-diskusian malam ko sabalum ka lalok, leh. Ha? Nah, nan kiro-kiro agak viral kini ko, Mat. Nan agak trending nah, batua? Ya. Ya, pokok tentang anak mudo lah, baik yang positif atau negatif, biar kito diskusikan sakenek, carito-carito lamak jo kito dengan versinyo kito, kan baitu? Iyo. Ah, dah tu kito lalok lai. Ndak usah awak talalu serius bana. Nah, serius, serius bana. Iyo. Apo, Al? Tu lah. Kalau carito, kalau ka dikaji banyak sabananyo. Banyak, ya? Banyak. Sambuah. Cuman, Sambuah. Baa yo, kalau manuruik wak, carito tu kok dapek, rancak wak cari carito nan positif. Yang partamo, positif, bisa mandukung lah, bisa mandukung, mamotivasi awak-awak nan mudo-mudo ko. Yo. Nah, ibaratnyo, kalau jo apak tu babagi pangalaman. Nah, tu apak mambuka dulu. Kalau kami bacarito, baa lo, kami tadi masih merintis baru. Iyo. Iyo, iyo. Nah, kadang-kadang, yo anggaplah awak nan gaek, weh. Kadang-kadang awak baco-baco, awak caliak-caliak, Mat, di WA tu, Mat, ah. Yo, manangih lah ka dalam aia mato awak tu. Baa namo ko, lari ka dalam aia mato baco berita-berita tentang masalah anak-anak mudo yang, ya, ado nan mapun berita seks bebas lah, gai, narkoba lah, gai. Nan video-video, kadang banyak nah kini di WA tu nampak kayak video-video nak babaju sagalo macam tu kan. Oh, salah satunyo, dah, awak tadi buka-buka WA dari grup nak, ado berita tadi tentang yang aneh-aneh lah. Iya. Di sebuah daerah lah pokoknyo. Betul, iya, iya. Cuman parahnyo ko di kampuang awak, wah. Di Nagari Sumbar ko, wah. Itu aba manuruik mamak tu sebagai yang dituokan lah di siko, eh. Aba manuruik mamak tu itu. Iyo, tantu kalau memang, iyo, awak lah, awak ado lah mancaliak, mandang, mancaliak berita-berita yang model tu tu. Tantu nan partamo sakali, kito-kito nan di rantau tantu prihatin gitu ya, nah. Ya. Mancaliak kondisi sekelompok anak-anak mudo, kamanakan kito yang salah arah dan sagalo macam, ya kan, sesuai dengan berita nan kito caliak. Tantu prihatin kito. Baa dek yo, Seh, tu. Betul. Tu nan partamo, prihatin kito kan. Kalau kito kaji-kaji, kadang-kadang dek nakan sado tu, sia nan jadi salahan? Ya. Samo kadang-kadang kito mananyo, ma nan dulu ayam jo talua? Ma nan dulu talua jo ayam? Ah, samo je tu kito memang. Itu ndak ado ujuangnyo doh. Ndak ado ujuangnyo doh. Ndak, apo lai ciek lai, betek nak. Kalau model, apo lai kalau awak, anggaplah awak nampak, oke, nampak sebuah hal-hal yang ndak elok di muko mato awak. Ko cubo manasihati tu, mancubo maagiah tahu. Ajo, ang jan sok suci. Ayo. Ka manga lai, tu pulang lai. Eh, kalau lah basobok macam tu, dari betek kan, kalau dek awak, dek mungkin dek umua salah satu kecen-an, sok suci gitu. Awak kan, jadi semacam awak tu, oh, ndak usah pedulian, alah, alah, kan, ndak dipedulian, baa, dipedulian, gitu. Iyo, iyo. Iyo, bak kecek si Al tentang berita tadi tu. Yo, yo sebuah daerah mungkin, yo mau suka atau ndak suko, yo buliah kito akui lah kampuang kito kan baitu yo nah. Tantu sadiah kito di rantau. Ado komunitasnyo nyo buek di grup WA-nyo khusus tentang masalah cerito seks bebas sajo. Ado lo komunitasnyo nyo buek di WA ge tu tentang tawuran gai kalau ndak salah, yo nah. Jadi lah dibuek di grupnyo ko, isinyo orang-orang yang itu sajo sadonyo. Yang sepakat, yang tujuannyo seperti itu aja sadonyo gitu. Ah, jadi kalau manuruik awak, masalahnyo tu di HP. Aku gara-gara iko, Pak. Kalau ndak pandai-pandai awak mangontrol, apolagi untuak tuo. Ya kan? Ndak pandai mangontrol anak-anaknyo, ah, susah lah pergaulan. Gara-gara iko lah. Awak taingek, Pak, waktu awak di kampuang, waktu di kampuang dulu mah. Iko lah ado lai ko. Oh, iyo. Ado, ado ko. Waktu sekolah itu. Tu maras kali ko. Kok ngecek awak kalahiran tahun 87 lah. Ah, jadi alun ado handphone waktu ketek-ketek lah dah. Wak ketek-ketek dulu dah, main takelek. Main gambar-gambar, main kelereng. Iyo, iyo. Kalau hobi main gambar-gambar dan main kelereng, dah buliah dah tu. Mungkin si Al pun lah tibo siko tahu HP banda. HP-HP nan, kalau HP tinut-tinut, Ah, tahu lah. Tahu. Awak pertama ba-HP dulu waktu STM. Ah, itu gaek kan bawa taksi dulu. Jadi, di kampuang? Iyo, di kampuang. Ah, iya. Di bukik, kampuang awak di bukik. Iyo, iyo. Ah, gaek dulu bawa taksi. Mak rumah dah, Mak? Hah? Mak rumah dah, Mak? Oh. Waktu tu lah bakamera jo HP tu? Alun lai. Alun lai. Jadi dulu HP tu dulu, gaek kan bawa taksi kajonyo. Jadi gaek pulang nyo bawa HP ko. HP-nyo Nokia 3315. Nice. Cuman yang wacik itu dulu lah urang paling santer. Oi, lah gagah, eh. Lah gagah. Kan itu tahun bara tu? 2004, 2003, 2004 lah. Yang bantuak sabun tu dah. HP balakang anjiang tu. Ni HP tu kau barek ni batene ni. Iyo. Alun lai dah batene tu. Nokia 3315. Jadi, ka ambiak, ko HP urang, Pak. Soalnyo HP urang tingga di oto kan. Ah, cuman atak ni sekolah bisuak dibawa ka tu aja kan. Awak samalaman mancaliak itu se, Pak. Dek mancaliak kawan-kawan lah, dari HP ko, mancaliak itu se. Ah, bisuaknyo, nyo bawa dek HP urang ciek lai. Ah, itu HP mati nah. Ah, itu lah pertamo awak mancaliak HP, Pak. HP Siemens C26 kodenyo, takana ajo lai. Partamo kali awak bawa HP, HP-nyo gadang dari ko. Tambah dari ko, gadang dari ko, batena. Ah, itu HP dulu tu. Layar itu kayak kalkulator. Oh, anu, warna-warna. Yo. Ah, jadi pas sekolah, kan lah mangecek ka petek. Beko telepon nomor ado petek, tu petek lah ba-HP tu. Di sekolah ko, ka manggaya rencana ko. Ya. Nyo telepon dek petek ko, babunyi, nyo kuaik bunyinyo. Oh. Cium, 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 cium. Tu takajuik urang sado. Talokal. Talokal takajuik. Cuman hari itu tu, dari kawan-kawan salokal ko kan dakek jo awak ko. Ya. Jo lokal-lokal lain, banyak mandakek ka awak jadinyo. Soalnyo awak paling partamo mancaliak HP di STM dulu. Iya, iya. Ah, itu jadi kebanggaan tu, mancaliak HP. Cuman HP-nyo ndak bisa bagambar-gambar doh. Iya, iya. Ah, itulah partamo mancaliak HP ceritonyo dulu tu. Wakatu itu fungsinyo masih fungsi komunikasi. Ndak, kalau awak waktu tu fungsinyo tu paling partamo untuk mancari cewek. Kalau untuk komunikasi, ya. Karek an kan di Batam, alun ba-HP lai. Iyo, alun ba-HP lai dah. Tak tahu dari ba-HP dah sebenarnyo. Iya, iya. Jadi, iya, kapan komunikasi? Iya, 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 iya. Fungsinyo itu dulu awak takana bana dulu untuk mancari cewek yang partamo. Yang kaduo, awak sangajo setel nada nyo, awak ado kecek, eh, dia surang. Ah, lu cak. Ah, itu fungsinyo tu. Manggaya. Ah, itu. Nah, tapi kadang-kadang kok pikia di zaman itu, lah pikia cewek, eh, nah. Iyo. Tu apo lai lah secanggih kini ko, ah. Tantu lebih buruak kondisi. Nah, kalau menurut Yose, bah, ko wak caliak, anakan kan lah agak tuo lah ko, ah. Enak, ndak, ndak tuo, metek kan, ndak tuo bana lah. Ndak, makasuik apo? Lai ka bakecek urang lah, lai tagiah je lai. Lai tagiah lah, ya. Makasuik apo dek ko, oh, saya. Dia pakai bana dia. Dia pakai bana. Oh, baa namo ko, dek karano kito punyo anak, mancaliak kondisi begitu bebasnyo anak mudo kini, tantu iko manjadi pamikiran kito daknyo kan gitu. Iyo. Si Rahmat ko anak ketek-ketek, tantunyo ka gadang lah. Nah, iyo. Kini ko, ha, walaupun alun nampak, tapi lah mulai marah. Kini ko supayo anak awak ketek ndak manangih, handphone bagian. Batua. Ya. Iko luar biasa pangaruahnyo nanti ko. Tu apo manjadi fenomena tu. Iyo. Jadi pado anak manangih, apo pe ya, rajo buka. Ndak dima-dima dicaliak kini tu kan. Oh, namo, oh, selain satiok anak ketek ko nyo lai nampak awak ka pai kama awak, nyo lah pai HP. HP ndak pacik. Nyo, jadi nyo sabananyo tu kaitu mah, Metek. Namo e, masalah tadi anu kan, namo e? Ado berita nan berita nan danga, gara-gara HP. HP ko, ah. Teknologi informasi. Iyo, ko nan kini, nan dulu ba kecek si Al tadi, HP ko guno, kecek Metek partamo tadi, HP ko untuak komunikasi. Kok ma nan marantau ka Batam dari Padang, dari Pariaman, kok ma, kok manelepon, dari Pariaman ka Batam contoh nah. Ha, telepon amak. Nanyo kaba. Nah, ba kaba amak. Kan itu guno. Ya. Kalau kini kan lah bamacam. Ya. Ba kecek urang lah baalih fungsi, ya. Ma nan caliak, ado gambar-gambar tak senonoh ba kecek urang tu, ya. Ha, jadi, teknologi ko mampangaruhi ka anak-anak kito. Nah, jadi artinyo kan model ko tu, Mat. Kito harus pandai mambarikan batasan ka anak-anak kito, andaknyo lai. Kontrol, mana? Kito kontrol itu tu, ndak bisa dipalapehkan, sadiah awak mandanga tu. Cubolah bayang danga berita tu, Mak, nah. Awak, kalau sempat awak di kampuang itu terjadi, nauzubillah min zalik, ka keluarga, ka dunsanak, kamanakan-kamanakan awak, umpamonyo, kan malu gitu tu, kan gitu. Nah, jadi perlu kito sedikit, dengan adonyo pengalaman yang model tu, tentu minimal anak-anak yang di lingkungan kito, anak-anak kito, ya kan, keluarga-keluarga kito, nah, perlu kito paliaronyo, bahwasanya handphone, teknologi informasi ko ado yang positif dan ado yang negatif. Kan itu, Mat? Betul, betul. Kurang, Mat, yang berlalu nak, anak-anak kenek lalu kadang-kadang. Yo, tu awak pun model tu ado pulo anak umur 5 tahun kan. Ya. Memang kalau awak caliak nah, untuk keluarga pribadi sih, macam dua HP, Bang. Ah, konten apo lai filter. Bawa caliak kini kan ndak, kayaknyo memang ndak ado, ndak ado filter untuk mancaliakan sesuatu yang bisa, jan sampai nyo mancaliak sesuatu yang di luar batas, betul, yang, atau yang memang itu alun bisa, alun pantas. Alun pantas, ndak ado filter. Nyo tak itu, Mak Rahmat. Nan tajadi kini nan model awak tu, buliah lah jadi di negara awak ko. Karano ampia sadolahan konten-konten model itu, ndak ado anu doh. Istilah ba kecek, saringan gitu, ah. Istilah ado filter, parental guide apo lah. Iya. Memang untuk kayaknyo peran urang gaek, iyo, peran urang tuo. Benar. Jadi, nan itu nan paling Kalau manuruik awak, nah, kalau carito konten atau tampilan di HP, iyo namonyo negara mancari pitih. Atau urang yang buek konten mancari pitih, urang yang mantang HP pun mancari pitih. Ya. Susah kalau dikecek batas-batasannyo, Pak. Jadi itu kembali ka awak sabagai urang gaek. Awak kebetulan kan urang gaek juo ko, anak ado tigo. Kembali sabagai awak, awak sabagai urang gaek. Baa caronyo awak juo harus kareh mambatasi anak awak jiko ko. Samo halnyo awak takana awak waktu ketek-ketek dulu dah. Nah, awak misalnyo kayak dari segi merokok lah. Ya. Ah, iya. Merokok awak nampak dek gaek, nyo ambiak rokok tu, nyo puntuangkan tangan. Iya, betul. Betul. Mulai itu kareh urang gaek dulu. Nah, iya, betul. Samo. Di situ awak tadidik, bia yo bana agak bapikia, bapikia, ka mangarajoan nan salah-salah ko gitu. Ah, cuman kalau dicaliak di zaman kini ko, yang urang gaek-gaek kini, ndak ado yang barani model itu doh. Bakecek Pak Rahmat tadi mah, asal manangih anak, aku HP. Ya. Asal manangih anak, aku HP. Indak, jan agiah HP. Padiam se anak ko manangih. Apo ndak, ndak baa diagiah ketegasan saketek doh gitu. Yang penting anak punyo takuik gitu. Ah, itu yang terjadi di apo, urang tuo di negara awak ko. Ya. Banyak yang terlalu lunak, ndak terlalu kareh, atau ndak berani mangarehan anaknyo. Ah, itu kalau menurut Mungkin makasuiknyo sayang. Ah, tapi salah caro mendidik. Caronyo. Caro mewujudkan sayang tadi tu. Yo, kalau petek kecian kan, kalau ndak sayang ka anak, baa lo ndak sayang. Sayang. Anak lah. Kalau model Rahmat se maraso nan baru baranak, kecek-kecek urang dulu, baa ndak sayang anak. Memang sayang sih gitu. Cuman, baa sih manunjuakan sayang batua gitu. Apokah dengan nyo manangih, nyo minta HP, gitu ya, so. Boleh kini ya, kalau awak dulu kan lain lo, oh, tingkatnyo ndak HP dulu. Kalau kini kan dek HP ko. Lalu kemudian, dek awak membahas dari masalah apo yang tadi ko, awak takuik beko kok model tu lo, model menjalek lah ya, jangan sampai gitu. Itu dah terjadi beko gitu. Iya, iya, iya. Itu jadi manunjuak raso sayang tu, menurut petek, cek maksudnya. Yo kan, dek kito kalau samo-samo baranak. Iya. Ya, nah. Nah, cuman beda tingkatan sajo. Mungkin dek anak awak lah gadang, ya kan, lah kuliah segalo macam. Jadi pada saat masuk ke dunia model ko, inyo lah dewasa. Iya. Inyo lah dewasa. Wakatu inyo SD, SMP, paling kalau istilah urang kini, handphone center sajo nyo. Handphone center. Alun masuak hal-hal yang demikian. Ya. Ya kan? Memang fokus untuk komunikasi. Ah, yo. Tapi kalau lah kini, walaupun nyo lah ampia-ampia tamek kuliah, ya nak, tantu inyo lah tapaso lah pakai ko, dan kadang tu lah kebutuhan bagi anak mahasiswa, kan? Bagi anak-anak kini ko. Ya. Ya kan? Ah, ya. Nah, kebutuhan bagi anak-anak kini ko tentang masalah iko kan gitu. Nah, karano nyo lah dewasa, tantu lai lah agak bisa kito membatasinyo. Ya. Lah mangecek kito lah mangarati nyo kan gitu. Jadi perbedaan nampak dek awak model ko zaman kini, zaman dulu. Awak mudo, zaman sesok masih. Si Al mudo, Yose mudo, Rahmat mudo, ya. Babeda jo anak-anak kito kini mudo gitu. Ya, betul. Kok dulu kenakalan remaja ado juo. Mohon maaf, kito dulu acok jo mabuak-mabuak, umpamonyo nah. Ya. Ah, narkoba kadang-kadang, kan itu dulu nah. Kalau hukuman itu kan barek hukumannya yang tu tu. Iya. Ya, narkoba, namo kenakalan-kenakalan remaja zaman dulu tu, tawuran. Tawuran, ya kan? Dan segala macam. Kini ko kesannyo ndak nakal. Inyo di rumah sajo. Tapi nakal main. Aniang-aniang sajo kan? Aniang-aniang sajo di kamar ya. Hah? Kalau elok nah, anak den ko, ndak kalua-kalua nyo di kamar dah. Ba, ndak, ndak. Kan bitu. Kironyo dinyo tabang-tabang, Pak. Rupo. Imajinasi agak tinggi sini, Nek. Oh, berarti beda model awak dulu. Kalau awak dulu kan istilahnyo, mungkin dikecek, mungkin jarang di rumah kan. Pai sekolah. Malah. Lalok kan, ndak ado rumah. Jarang. Kalau ndak di surau, pondok rundo. Itu tempat lalok biasonyo. Pagi lah, pagi lah sekolah. Pulang sekolah. Ngaji. Ngaji. Hari Minggu di dekat subuah, ah. Kalau anu, pagi sekolah. Ya. Beko kok manolong lo, manyabik rumpuik. Kok ka magi makan jawi. Iyo. Ka sawah, kan? Iyo. Beko main santa tu sudah asa. Aku lah mangaji lo malam. Mangaji lo mangaji lai. Iyo. Berarti kalau bisa awak simpulkan, perbedaannyo jo orang kini, orang dulu jo orang kini, itu mungkin masalah didikan, Pak. Ah, pola Masalah didikan. Pola didik urang gaek kini jo urang gaek dulu. Betul. Yang berpengaruh itu menurut kita? Hah? Yang mempengaruhi. Kenapa berubah polanya? Kenapa kok berubah pola pendidikan itu? Ya, contoh lah kan urang gaek awak dulu, mendidiknyo model ko. Oke, yang pertama kalau menurut awak, yo perkembangan zaman intinya, nah, teknologi. Itu. Memang ndak bisa diungkiri doh. Iya. Jadi, pasti ke situ juga. Urang gaek-gaek, urang gaek-gaek nan dulu tu nyo pingin menjadi milenial aja ya. Nah, iyo. Pingin jadi urang gaek zaman now aja ya. Kalau urang gaek dulu, inyo pasti pengen memberikan yang maksimal, yang terbaik untuk anaknyo. Iyo. Cuman teknologinyo ndak mengizinkan. Ya. Ya kan? Nah, iyo. Contoh misalnyo, dulu lah misalnyo kayak HP model iko pun ado, Pak. Ndak ado, iyo. Kayak apak waktu nyo pengen beli HP tu. HP-nyo cuman C26, simen, HP gadang, pala kancang yang penting itu kan. Tapi itulah paling hebat dulu tu. Iya. Paling hebat dulu tu. Kalau dulu yo. Iya. Kalau misalnyo iko ado dulu, mungkin iko dibeli gaek awak. Mungkin zaman itu. Mungkin itu yang dibeli gaek awak gitu kan. Nah, itu setidaknyo pun di zaman dulu pun gara-gara ndak ado iko, didikan awak itu kayak udah tadi mah, manolong urang gaek. Kini ado ndak kiro-kiro urang yang manyabik rumpuik? Atau manyabik untuk jawinyo, untuk kambiangnyo, kalau zaman kini? Ado, tapi dibandingkan dengan dulu, kayaknyo ndak berapa persen doh. Nyo ndak bisa lo disamoan doh, an. Di kota jo kampuang ndak lo. Ndak, termasuk di kampuang dah. Oh, termasuk di kampuang. Kalau di kampuang istilahnyo. Kalau di kota, iyo, kalau di nan agak pelosok-pelosok kini masih ado model manyabik rumpuik segala macam tu nyo. Cuman, in makasuik ado al, Dayos, intensitasnyo. Misalnyo, kalau zaman dulu, siswa dari 20 anak mudo, 20. Sadonyo, sadonyo, sadonyo. Cuman kalau kini ko, kini, ndak. Paliang limo, ampek, tigo, lah model itu perbandingannyo. Iyo, kayak itu perbandingannyo. Ado, tetap ado. Ya, tetap ado, misalnyo anak-anak yang nyambik rumpuik, manggobolawan jawi, manggobolawan kambiang, itiak, tetap ado mungkin. Cuman, intensitasnyo lah jauh kurang. Jadi ibaratnyo nak dah, dulu di kampuang wak 20 urang anak mudo wak, ya kan? Satiok rumah ko punyo jawi wak. Wak yakin satiok anak-anak tu pasti nyo manolong urang gaeknyo tu, manyabik, ka sawah, ka parak. Kini anggap memang 20 urang tu punyo jawi jo sadonyo kan, tapi ndak ka sadonyo ge yang apo doh. Dek apo? Dek gara-gara pengaruh iko ko. Ajaknyo main di grupnyo lai, bakumpul jo kawan info di grup, ajaknyo pai nongkrong lai. Bukan urang gaek nak tolong. Apo kurangnyo itu kalau menurut awak? Itu tadi, masalah pendidikan mungkin. Eh, bukan pendidikan, didikan. Didikan orang tua mungkin makin lamo makin kendor, makin lunak gitu kan. Ibaratnyo kalau awak umua mah, Pak, awak mudo kan masih basamangaik. Ya. Awak tuo, atau lah kurang samangaiknyo. Samo jo itu tu. Mungkin didikan-didikan orang tuo ka anaknyo ko ndak maksimal gitu. Tapi kadang-kadang yang paling besar itu pengaruhnyo adalah lingkungan itu sendiri. Nah, yo, kecil lagi. Kini ko umpamonyo, ndak ado surang alahnyo urang tuo nan pingin anaknyo model itu dah. Yo, betul. Ya, kalau Tantunyo berusaho yang terbaik terus. Ya. Kok dasarnyo urang Minang, taruhlah di kampuang, tantu agamo jo adaik tu bajang ka anak ko ndaknyo. Pasti itu ndaknyo tu. Yo, yo. Tantu perbedaannyo cuma intensitas. Kalau nan urang nan tingga di kampuang, tantu lai agak tinggi intensitasnyo maaja agamo samo maaja adaiknyo, kan begitu, ka anak-anak kito. Daripado urang di kota. Daripado urang di kota. Iyo, betul. Persoalannyo bukan urang gaek nan di kota ko ndak ngarati, tapi mungkin tantu kesibukannyo. Nah, itu masalahnyo. Nah, tu ya, nah, kesibukannyo. Berarti faktor lingkungan tadi. Nah, kesibukan deknyo bakarajo, sainggonyo anu lah, anak namo, istilahnyo model, namo, tekanan, bisa jadi kan di rantau ado nan tekanan ekonomi nah. Iyo, bisa jadi, dek karano urang gaek sibuk mancari ka pitih. Pai pagi pulang patang kan. Ko anak sekian, anak ka sakolah, sagalo macam, sainggo indak ado nan ka mamparatian anak, kan. Iyo, iyo. Satiok anak, apolagi kayak awak di Batam ko. Apolai kalau awak di siko, ya kan? Nah, apolai kalau awak di rantau, ya kan? Nah, itu mungkin juo manjadi faktor yang paling dominan. Jadi, apo solusinyo, Pak, kiro-kiro, Pak? Nah. Biar anak-anak kito iko ko ndak apo, ndak semakin parah gitu lah, terlibat dengan pergaulan yang aneh-aneh lah misalnyo, kan. Apo kiro-kiro solusinyo atau kiatnyo menurut Apak gitu? Nah, solusi tantu nan partamo dari keluarganyo, anak-anak, ya. Iyo. Itu ikhtiar nan partamo. Artinyo, internal, Bang. Internal, internal. Karena pendidikan pertama si anak tadi itu adalah rumah tangga itu sendiri. Urang tuo, ya. Urang tuonyo. Urang gaek itu sorang. Artinyo apo? Urang gaek dalam mendidik anaknyo yang iduik di zaman nol, wah, zaman now, namo, ya? Now. Di zaman now, wah. Ndak zaman nol, nah. Zaman now, ya kan? Iya. Itu inyo harus bisa beradaptasi dengan teknologi, perkembangan zaman, perkembangan zaman, tapi dengan indak maninggaan teknologi itu. Ndak, dan dengan tidak maninggaan, apa namonyo ko, kiat-kiat mandidik anak model-model zaman dulu. Ya. Oh. Tentang agamo, adaik, ya kan, etika, dan segala macam tu tetap tu harus ado. Tu nan partamo, nan manuruik awak. Betul, betul. Nan kaduo, nyo ndak bisa lo di keluarga sendiri, awak kecek tadi lingkungan. Jadi semua stakeholder lah istilahnyo. Stakeholder apa, Bapak? Namonyo kini ko, namonyo entah pemerintah lah. Kok tibo di kampuang nah, ado nan niniak mamak gai. Ado nan alim ulama gai, ya nah. Ado banyak lah tokoh-tokoh, ya kan? Kelompok-kelompok yang salamo ko di kampuang itu dituon. Yo. Baik itu niniak mamak, baik itu alim ulama, ya kan? Baik itu cadiak pandai, kan tigo tu, kalau istilah di kampuang ko tigo tokoh sejarah, ya nah. Yo. Iko harus mempunyai peran kalau menurut awak. Berarti ibaratnyo yang tuo ko selalu kasih masukan samo anak awak ko gitu. Harus berperan aktif hendaknyo gitu. Sudah tu, Metek, ado nan wak ambiak dari kato-kato Metek tadi. Nan mampangaruhi partamo, nah tu, nan kaduo, partamo kan dari didikan awak sabagai urang tuo ko. Ba maaja anak ma yang terbaik lah. Nan kaduo, lingkungan. Lingkungan, ya. Kalau awak pikia tu lingkungan tu yo, agak luar biasa. Agak luar biasa. Bagi cek pepatah awak kan, ndak pepatah doh. Anu, urang tuo, baraja ka tukang kudo, baraja ka anu, urang pandai kudo, pandai lo ambo kudo. Iya. Baraja urang pandai bajak, pandai lo bajak. Baraja ka urang bampok, yo pandai lo bampok deh. Nah, samo istilah model itu tu. Di lingkungan tadi itu sebenarnya. Iyo, betul. Cuman kan kalau iko, untuk ukuran kalau di kota, Mas. Kalau di kampuang, masalahnyo kini, bahkan kalau ka kampuang-kampuang awak, kalau awak Rahmat pribadi mambandingkan baa Rahmat kampuang mak dulu sangkek bujang-bujang ketek-ketek, samo nan kini, memang jauah bana gitu. Pengaruh kenakalan yang baa nan tajadi kini, samo nan, walaupun tetap kenakalan baa nan zaman dulu tu tetap ado. Alami. Yang versi Rahmat lah dulu lah. Iya. Itu ndak, ibu nambah beda gitu. Bagi urang kini kenakalan yang tajadi itu sebuah kebanggaan. Oh. Dan maksudnya, bah, ya beda gitu ya. Oh, sedangkan awak seharusnya ndak model tu gitu. Cuma jadi kenakalan tu, oh, enggak, aden pernah narkoba, contohnya, aden pernah ikut. Oh, pemikiran anak-anak tu yo. Ya. Nah, gini dah. Jadi, Iyo. Iyo, jadi iyo, iyo, iyo. Paham dah kan? Iyo, iyo, maksud Rahmat tu, aden pernah mada. Iyo. Tapi tu bakecek ka urang. Iyo. Ado yang bakecek ka urang. Iyo, bakecek. Ado yang pernah bampok, contoh lah gitu kan. Bangga urang itu. Sedangkan dulu awak malu tu. Bampok ka manyuruah-nyuruah. Iyo. Baru amuah ka babobol anak sekolah STM, ado muko STM, babobol pintu kelas tu, saking nio bampok, masuak ka dalam tu. Iyo. Manyuruah urang lah. Nah, iyo. Kalau kami dulu tangah rimbo. Ah, iyo. Tu, kalau menurut definisi ya, itulah model lah. Model itulah dulu. Model itulah kami dulu, ibaratnyo awak dulu mandok-mandok, Pak, nah. Nah, mandok-mandok. Takuik, dia magak urang gaek. Magak, magak, iyo. Bukan urang gaek urang tuo yo, tapi mancaliak urang gaek. Kalau nan kini ko nan ketek-ketek urang gaek, yang kadang narinyo, nyo anggap sepele, kadang nak nyo dangan, kadang. Kan? Lah, iyo. Jadi itu, Metek. Masalah kenakalan remaja anak mudo dulu jo anak mudo kini. Jadi, namo, kok dicaliak-caliak kan, nan mampangaruhi ko kan memang yang partamo dek zaman kan, perkembangan teknologi. Itu nan babayo nah. Nan kaduo, itu masalah didikan. Kini oke lah, awak lah mandidik orang tuo, awak sabagai orang tuo mandidik anak awak ba supayo yang terbaik. Saimbang dak, dari, jo agamo pun saimbang. Ngikuti jo pendidikan ko. Betul. Betul. Dan, pemahaman anu, agama. Sudah tu, anu, namo, ba ado dukuang dari beberapa stakeholder, anggaplah pemerintah. Tu ah. Ah, pemerintah. Jadi, ba istilah e Metek, adolah upaya pemerintah ba supayo membatasi. Ya. Mengatasi sudah tu membatasi. Itu upaya. Ado suatu anu, Metek, tapi ndak usah awak sabuik anu. Ado di suatu negara, negara di Asia Timur, itu di negara tu ndak buliah ado media. Dikecek media buliah, tapi nyo media pemerintah sajo. Jadi, ndak ado media-media sosial. Ndak bebas, ya. Contoh, Facebook, WhatsApp, sagalo macam, YouTube, ndak buliah. Ado suatu negara di negara Asia Timur lah. Ya, ya. Ha, jadi memang dibatasi. Jadi, itu kalau menurut awak pribadi tu rancak. Rancak tu. Tu didik anak-anak. Iyo. Maksudnyo, mungkin maksud Dayos, untuk manahan, untuk mangontrol, lebih mengontrol tingkat kenakalan tu karena teknologi yang zaman now, betul, yang betul, segala macam tu. Tapi yo mudah-mudahan lah. Intinyo kalau aceh lihat ada, mungkin sepakai ko lah terjadi model lah, alah zamannyo adapi model ko kini, Bang. Ya. Intinyo baa awak, kalau menurut Rahmat sorang, baa awak sabisa mungkin jan sampai kesibukan apo pun urang gaek ko, termasuk awak, di awak sadonyo, jan sampai itu malalaikan didikan anak. Kontrol. Sekalipun memang harus, kalau awak maraso, Dayos, untuk malarangnyo mungkin ndak bisa. Ya. Kontrol. Kini awak paralu, mengontrol tu. Kini awak paralu ba awak caro mandidik, anu. Mengontrol tu, iyo, betul. Mengontrol supaya Tapi kau, Metek, anak Ndak, Pak. Lah, malah kuok. Lebih kuok seolah-olah ni. Iyo, kan itulah. Kadang-kadang sabananyo kuok tu ko, alasan lah. Ndak, kuok ko sabananyo bukan dek mangantuak. Tapi sadiah gitu mandanga berita-berita yang tentang anak-anak kamanakan kito yang di kampuang tu. Jadi kadang-kadang jadi tapikia dek awak je nak. Ya. Ado raso-raso tanggung jawab moral di awak ka generasi-generasi mudo. Ba supayo jan sampai model tu, nah. Betul, betul. Itu. Itulah intinyo, dari carito awak ko, ke depannyo, yo, kalau bisa, bak kecek Pak Rahmat tadi, lebih dikontrol lagi gitu. Ya. Sesibuk apapun urang tuo tu, yang namanya anak tu jangan sampai lapeh. Tetap dikontrol, baik itu dari segi etikanyo, adabnyo, atau apalagi yang terpenting pergaulannyo. Pergaulan. Yang lebih penting lagi lingkungannyo, bak kecek Rahmat tadi kan, lingkungannyo. Itu tetap. Karena awak beda-beda, apa? Betul. Dah, di ma lingkungannyo tinggal. Iyo. Oh, Dayos di ma, awak di ma, Petek di ma, kan jadi, baa awak caro menanggapi lingkungan tu lah. Iyo. Itu kiat khusus untuk awak menangkal segala sesuatu. Dan yang terpenting, kalau kito di rantau, peran pemerintah itu cukup penting. Iyo. Ya. Baa pemerintah membunuh konten-konten yang berbau pornografi, porno aksi, dan segala macam itu. Sosmed tu, berita tu penting, media tu penting. Penting. Cuman harus dibatas-batasi. Betul. Nah, itu pemerintah lah yang punyo domain untuk mengunci itu sadonyo. Iyo, gitu. Betul. Iyo, mudah-mudahan. Kok caritonyo kan lain kok. Ya. Tapi mohon maaf, kadang-kadang yo malu lah awak jo anak, kan. Iyo. Babukak media sosial lah, FB ko, ah. Ah, tu baputa video nak. Kok iklannya macam-macam tu. Ah, banyak tu. Konten-konten. Iyo. Itu lah terbuka, lah terbuka tu. Lah terbuka. Ya, apapun bentuk-bentuk, apa namanya, aplikasi-aplikasi, ya kan? Oh, itu sajo lah mempengaruhi dan mencuci utak anak kito kan gitu. Nah, jadi pemerintah harusnya berperan untuk itu. Nah, khusus untuk di kampuang, nah, menjadi perhatian kito selain daripada rumah tangga tadi, dan selain dari peran pemerintah, nan tigo tungku sajarah ko yo harus difungsikan maksimal hendaknyo. Iyo. Jadi nan anak dipangku kamanakan dibimbiang ko yo batua-batua dipakaian hendaknyo. Jadi tanggung jawab seorang anak di kampuang, ya kan, itu ndak tanggung jawab orang tuonyo sajo doh. Tetap menjadi tanggung jawab mamaknyo jugo ado di situ, kan begitu. Nah, tanggung jawab ulama kito yang ado di situ ado yo. Tanggung jawab cadiak pandai yang ado di lingkungan kito yang ado di situ, kan begitu. Iya. Itu penting. Makonyo istilahnyo, kalau istilah urang tu, kok sasek di jalan, baliak lah awak ka pangka liak, nah, kan begitu. Nah, fungsi iko ko sabananyo lah lamah bana kalau di kampuang. Kalau manuruik awak, weh. Kalau seandainyo memang lai masih bagus fungsi itu, ndak ka mungkin kito bisa menemukan video yang, apo namonyo, berita yang viral nan lah beredar dalam saminggu ko, tentang kondisi anak kamanakan kito di kampuang, ya kan? Di kampuang, di mano pun barang. Batua, ya. Nah, jadi itulah. Itulah, Betek. Kalau manuruik awak, Iyo. Mudah-mudahan carito-carito ketek kito tentang masalah apo ko bisa menjadi pengalaman lah untuk kito, untuk si A, Rahmat, Yose, ya kan? Iyo. Yo, sampai-sampai nyo lah ka dunsanak-dunsanak lain. Iyo. Baa, jan sampai mudeko andaknyo. Iyo. Itu nan istilahnyo alam takambang jadi guru, kan? Ah, iyo. Nah, jadi ado yang negatif, itu menjadi guru bagi kito. Jan sampai anak kito model tu. Kok ado yang positif, baa pulo anak kito bisa seperti urang yang Urang yang model itu. Yang model itu, kan begitu. Nah, yo harus pandailah kito di situ hendaknyo. Iyo. Terutama nan masih anaknyo ketek-ketek baru, kan begitu. Di bawah umur, nah. Di bawah umur. Tapi ado yang menarik sabalum kito tutuik. Kok dapek andaknyo sampai, kalau lai dimungkinkan, yo salamonyo. Kok seminimal-minimalnyo sampai ke tingkat SLTP, sakolahanlah anak di sekolah agamo andaknyo. Dari ketek. Iyo. SD, TK, sekolah agamo. Jadi, jadi ado basicnyo gitu. Basicnya. Ado basicnyo gitu. Taguak pondasi. Taguak pondasinyo tu. Yo ka situ ndaknyo sekolah dulu. Nah, beko kalau nak masuaknyo ka SMA, sekolah umum, atau perguruan tinggi umum, sedahsyat apapun hal negatif budaya nan masuak, inyo dasarnyo Pondasinya lah ado. Bekalnyo lah cukuik dah. Bekal, yo kecek lah cukuik, mungkin alun cukuik. Tapi dasar Tapi lah ado. Lah dapek dinyo. Jadi ado istilah apo tu, stigma awalnyo tu bagus gitu. Iya, iya. Stigma awalnyo, rekaman utaknyo pertamo tu hal yang positif. Suatu waktu inyo masuak ka dunia lain, terpengaruh inyo, ya kan? Ya. Insya Allah suatu waktu utaknyo babaliak liak ka hal yang pertamo tadi tu. Betul, betul, betul. Pastinyo baliak liak. Alah, ado antivirusnyo tu banyak, Pak. Antivirusnyo ado. Betul. Iya, iya. Itu kan corona lah, itu kan corona lah. Ya kan? Inyo mungkin terpengaruh, ya. Iya, iya, iya. Inyo mungkin terpengaruh, ya. Pasti, ya, pasti. Pasti terpengaruh, ya kan? Seberapa pun, ya, namonyo bakawan. Bakawan. Kadang-kadang nyo buli-buli. Iya. Soalin apa itu, ya, nah? Akhirnyo terpengaruh, ya. Iya. Tapi sebesar apapun pengaruhnyo, suatu waktu, dek karanonyo wakatu ketek lah ado basic ilmu agamo tadi, insya Allah dibaliakan Tuhan ka apo tadi. Apo lai pada saat proses itu, inyo dapek dampak-dampak negatif. Ya. Umpamonyo, narkobanyo, lamo-lamo ruponyo lah terlalu ketagihan, ya nah. Intinyo, alah ado perisainyo untuk mengatasi hal-hal yang datang yang indak elok ka muko ka inyo. Betul, ado filter. Ado perisainyo. Ya. Itu yang menarik. Nah, itu, Pak, ari lah pukua 10 lewat ah. Ngantuak ah. Bukan, bukan itu. Urang rumah ado telepon. Ah, jadi kan, ba kecek si Al tu batua kan, hari dah malam kan. Ya. Jadi, ya, ba, ndak mungkin lo ko nyo mangantuak ko, telepon-telepon urang rumah ya. Iya. Jadi, buka pintu rumah deh. Iya, iya. Jadi, baitu lah, Tek. Kok dirantang namuah panjang, elok diputa namuah singkek. Iya. Ah, iya, iya, iya. Artinya, Pak? Lah. Nah, awak jadi, dulu pulang, lupa. Jadi, jadi, lelok lah, lelok lah. Sampai jumpa soal, ya, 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 pekan depan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, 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 ya. Pulang. Nanti. Lah, eh.